Okay, now I can leave voice note lah, okay? Macam ni 114 uh, yang support Ismail Sabri termasuk GPS Okay? GPS is a party that do not care siapa jadi PM GPS tak perlu li to become PM or DPM pun GPS, Sarawak party sama macam Sabah punya party they just want what is due to Sabah and Sarawak Any government that can actually ensure that they get At least some of what they deserve, they want that. So jadi GPS punya priority was to appease the agong and bagi agong um, apa ni? Bagi face tu agong, tau. To get the agong punya blessings. Jadi bila dia bagi SD, earlier dia bagi SD, dia belum masa masa bincang dengan agong sebelum keluar SD, dia pakai kata ya lah, dia pakai together with uh, uh, apa ni? Pakatan, Perikatan Nasional dan Ismail Sabri is a choice depa kena go lah kan. Uh, tukar tu. Tapi Agong samdek dia orang. Agong kata, "Eh, but kalau Ismail Sabri pun still the same government tau. No difference." Jadi depa nampak Agong punya macam hint, Agong tak berkenan this existing government because it is silly to be appointing the same person who was handling the pandemic and coming up with bullshit SOPs menyusahkan rakyat, rakyat sampai bunuh diri, virus bertambah tambah hari ni dah 23 ribu, and to get that person promote him to purportedly clear up the mess that he created. He was trying to solve a problem and created a mess. You get that same guy to still solve that problem with whatever mess lagi. So again, apa Einstein punya definition of insanity? Trying the same thing Over and over again but expecting different results each time. Dia daripada menteri kanan handle teruk punya kes. Naik pangkat jadi timbalan Perdana Menteri. Handle lagi teruk kes kita. Lain bubuh dia pula sebagai Prime Minister. So what? You lagi buat naik dia pangkat. You have an idiot running the country. You think apa? Jadi exactly what Agong was hoping to achieve, the opposite has just been achieved now. Okay? Sekarang ni Agong nak competent people to run the country, to manage the pandemic, to drive it down, to restore the economy, to help the welfare people, to make lives better for Malaysians so that we pick up and we come out of this pandemic and this economic rut together. Tetapi, that can only be done with other than Perikatan Nasional Government. Apa tagline dia? Even orang yang menyokong Perikatan Nasional pun label kerajaan gagal. Gagal, gagal, gagal. Okay, so what's the difference now? You just tukar, bukan Muhyiddin, ganti Ismail Sabri. Muhyiddin is still in there. Apa beza dia? You just shuffle. That could have been achieved without even bringing down the government. Muhyiddin could have just resigned and Ismail Sabri naik jadi Perdana Menteri tak payah tukar agama pun, tak payah apa ni uh, resign semua minister pun tak perlu. ADMD is still the same clowns. We are stuck with the same clowns. Except that now the clown in charge now belongs to the kleptos. So it's a huray day merdeka for the kleptocrats. Okay, so now so much for Tony Poa nak kata eh lah ni marah apa dia she should have taken Muhyiddin punya olive branch to me Tony Puak is still an like idiot that olive branch was never real what reforms sekarang ni Muhyiddin apa reform dia buat he could have lent his support and bersatu may support to sokong Anwar jadi PM tapi tak kan dia sokong Ismail Sabri kan Ismail Sabri come back to power dengan pertolongan siapa dengan Kaktokrats kan So, who brought back Kaktokrats? Dia nak minta tolong dulu opposition supaya kleptocrats don't return. Tapi dialah bagi kleptocrats return. Dia tell them to yang yang dia nak buat reforms. Sekarang ni apa reform dia akan buat? What? So, kalau lani dia dah kerajaan, why can't he do the reform? Tak. But it's through that olive branch. Jadi Tony Poe actually believe ke that he would actually honor apa dia offer? This is the person yang mengkhianati you berapa kali dah. Okay, dia mengkhianati you. Dia patut resign pun dia tak mau resign. And you still trust dia punya olive branch. You percaya percayakah? Sampai sekarang, depan ni dia tengok, you, dia vilify siapa? Dia vilify DAP. So, bodoh punya DAP. But anyway, ni dah digress topik dah, dah, dah. Okay, so sekarang ni, Agong tak mau this Perikatan Nasional Government untuk apa? Doesn't make sense. And this Perikatan Nasional Government, termasuk Ismail Sabri and the rest, dah kurang ajar kat dia, dah derhaka kat dia, menipu kat dia, ingkar dikri dia and all the kings are pissed off with this government. So therefore memang the kings tak minat this government. But problem dia alternative is just Anwar Ibrahim and ada DAP dalam tu and another government. Some rulers tak suka DAP dengan Anwar Ibrahim. Uh, basically what is always the issue equality lah. Eh, kan depa nak champion equality semua this has is a big issue with Melayu. This is a big issue with apa ni kesultanan semualah. So to me aku cerita dengan opposition pun, aku cerita dengan orang-orang lain the liberal Malays, the non -Malay, they don't like to hear. They feel that I want to perpetuate the system. But they feel they can change things overnight. Ah, uh, doesn't matter lah. So, aku tak mau gaduh dengan orang. Uh, buatlah macam mana nak buat pun. But to me, you kacau the Melayu punya benda tu, you will always be rejected and that is the problem why orang tak boleh terima Anwar. Tetapi Agong wanted Anwar. The plan was to make Anwar PM because bila GPS bagi SD, GPS ni SD, SD lain daripada lain. They did one SD yang ada nama Ismail Sabri, dia tangkap gambar sikit-sikit, dia -sikit. share and UMNO semua dapat gambar tu, UMNO percaya GPS sokong hanya Ismail Sabri. Tapi, GPS punya SD is, dia sokong, dia namakan Ismail Sabri Or any other MP Yang Agong appoint as PM They will throw their support to that PM as well Doesn't matter yang mana satu Maknanya, mereka, mereka suggest something Tapi, Agong kalau pilih siapa, dia pakai sokong yang tu juga So, therefore, that means They have given Agong 18 wildcard Agong ada 18 wildcard This wildcard can go to Anwar, can go to Ismail Sabri. Agong berpegang kepada The Constitution, Artikel 43, Clause 2. The YDPA shall first appoint a Prime Minister from, from amongst the MPs who in his judgment, that's the operative word, is most likely, another operative word, to command another operative word. Tiga operative words. Okay? In his judgment is what? Maknanya, agung discussion. Most likely, maknanya probability. There's no certainty. Tak sepatutnya 100%. To command, maknanya bukan command dah. To command. To, tu masa bila? Masa pergi test di parlimen. To command majority support. Jadi, kalau Anwar punya Total numbers is 95. Ismail Sabri 114. Ismail Sabri punya number campok GPS tau. So, therefore, Ismail Sabri punya number sebenarnya is 96 campok GPS. Anwar punya is 105. Tak ada GPS lagi. So, kalau GPS bubuh ke Anwar, Anwar becomes 123. More convincing than 114. Kalau bubuh ke Ismail Sabri, 114. Jadi, agung boleh pilih mana satu. And agung prefer tu bagi pada Anwar and Pakatan Harapan just another government other than perikatan nasional yang dah gagal. Bagi orang lain yang tak gagal pula. Okay. So nak bagi yang tu but Agong pun realize kalau bagi pada Anwar, Anwar 1 2 3. Okay. Anwar pun akan tak stable. Orang akan minta tu, minta ni, Sabah akan minta tu, Sarawak akan minta ini. Jadi Anwar pun akan jadi macam Muhyiddin also nak kena api semua orang and tak boleh focus on the pandemic. Anwar pun akan tak boleh focus on economy because nanti nak kena berpolitik and bila pun akan katak nak lompat. Lompat ada harga tinggi dah 30 juta whatever the case maybe pindah sana dah. Jatuh pula kerajaan Anwar, pergi balik pada Muhyiddin. So, tak boleh. Kalau 114 kat Ismail Sabri, apa beza government dia dengan government Muhyiddin? Sama juga, rezertin. So, therefore, kalau tiga ekor masuk jail, ha? Najib masuk jail, Zahid masuk jail, ah, Isa ke, ataupun, you know, whoever dia ada, Ahmad Maslan ke, semua tu kalau masuk jail, dah tak cukup dah Ismail Sabri. So, Ismail Sabri got no choice but to make sure these people tak masuk jail. So, you can imagine lah what kind of interference and it's literally di lah for the captocrats. Captocrats will just lepah lah lepas ni. So this is what it is and that's what Muhyiddin warned. Tapi the point is Muhyiddin warned he could have avoided but yet he threw support still under Ismail Sabri. Dia peduli Dia tak peduli kalau Najib kapas ka apa semua belah. So it's all for sure. The olive branch that Muhyiddin was never sincere in the first place. That's why aku beritahu Tony Paul dengan orang Kiamil hampa bodoh. Because you believe. You think it was sincere. How? Kalau sincere, he do it now. Kalau sincere the olive branch is now, he could have given the olive branch to Anwar and support Anwar to tunjuk that he was genuine. Tak ada. Sekarang ni dia tolong lagi. Dia affirm, dia instruct bersatu to support Ismail Sabri. So, that that speaks volume kan? Okay, so Agong nak buat benda tu, nak buat macam tu in such a way, Anwar becomes PM. And dia nak Ismail Sabri jadi DPM. Di dia akan beritahu Anwar, you appoint Ismail Sabri sebagai DPM once you have cleared your majority in parliament. And parliament patut dapat the majority. Because GPS dah kata dia akan support siapa-siapa saja yang agung pilih sebagai Prime Minister. Nampak tak? So, that was going to happen. And lepas dah jadi the point DPM, they are supposed to together build a kerajaan campuran cabinet consisting of members from all the parties. Jadi, they can pilih the cream, the best people and Anwar will lead with Ismail Sabri and tak ada gaduh-gaduh there's no more revenge politics Agong tak bagi dah focus only on pandemic and the welfare of the rakyat and restore the economy this is the charter of the day and they are forced into marriage until GE 15 After that, they can go separate ways. They can balah macam manakah. Mandate will be put back to the hands of... Uh, it will put back to the mandate of the rakyat. Rakyat punya hands in the ballot box. This is how it was designed. That's how Agong nak design. Tapi Agong nak buat macam ni, nak guna wildcard, nak bagi anuah menang kah, nak pilih siapa dia mahu. Uh, it's already macam the king choosing. Tapi, king bolehlah. Because king uh, boleh letak kat mana. Tak tak? Siapa yang dia sokong because GPS bagi dia choose. Jadi Agong wanted the concurrence of all his ruler brothers. That was why dia nak meet semua. Kalau dia nak bagi terus kat uh, apa ni Ismail Sabri, dia tak perlu meet the council rulers. Dia sebagai Agong dia kira cukup 114 bagilah kat Ismail Sabri. Pasal tu Pak uh, melenting kata Agong nak block apa semua. He also knows what Agong wanted to do. Tapi Agong tak berani ialah Because Sultan Johor kata It is an abuse of the constitution Dia tak setuju cara appointment macam tu Bila dia kata macam tu Other kings pun tak happy So therefore the king kata Yalah seorang dah tak setuju Kalau apa-apa jadi If this they force this marriage And if it falls apart Berkelir And the whole government falls apart People suffer Orang lagi mati semua akan letak atas kepala agung. Agung pun tak maulah. That's why agung nak get the support of all the rulers to do this. Because he has a noble intention on what he wants to do for the country. Bila dia bubuh Anwar dengan Ismail Sabri together, Ismail Sabri tak boleh kena tak tak boleh kena threaten lah. He will not be held to ransom by the kleptos to lepas kita or else we pull support. Pull bila support. Because Ismail Sabri is fixed sebagai DPM. Anwar pun tak boleh kena threaten. You tak ni kalau kita akan tak bagi uh, position, tak bagi menteri, kita tak akan support, kita akan pergi. Pergilah mana pun. Anwar confirm PM sampai the next election. Jadi the point is nobody in this new government yang Agong nak design ni will ever have to politics. To play politics to ensure that they remain power. Because their power is assured sampai GE 15. This is what Agong punya design and dia Agong dah dapat agreement from all the parties on this. Tak dengar ke Anwar kata apa semua kata all those selepas pertemuan tu. This was what Agong dah design. That would have been nice for the country. Tak ada lagi dah politik and the government can just work for the rakyat and we can come out of the pandemic insyaAllah over time. Because the focus will be on the pandemic and the economy. Tetapi because this involves a stunt and seorang daripada Agung, Sultan tu dah tak suka. So therefore, what Agung did, Agung tak mau masalah. Tak mau jadi isu esok ni. Sagi something go wrong, ah Sultan Johor boleh kata I told you so and all these things. Dia tak mau. So, they go back to the drawing board. Agung came back, call up GPS, call up Muhyiddin and say, Hey Muhyiddin, you punya support for Ismail Sabri, There's no such thing as conditional this, conditional that. You decide now. You nak support kah? You nak support ano? Decide. Choose one. GPS. No such thing as you bagi ke I wildcard. You boleh pakai sini. You choose one name. Ismail Sabri or ano? Either one. Choose. So, dua-dua ekor mengatakan, okeylah, uh, Ismail Sabri lah. So, Ismail Sabri. Now, all those figures, lima, uh, Muhyiddin main numbers dengan uh, GPS main number become solid for Ismail Sabri. 114. Done. Agung pun fed up. Okay. Kita sway in Ismail Sabri. Done. So, absolute. Unity government punya, punya plan semua pun tak campak ke mana. So, therefore, we still have an unstable government and we have the same baboons running the country and you see what is going to happen to pandemic. Nothing changed. In fact, it just got worse because the only benefactor from out of all this are the kleptocrats. They are going to get to buy their freedom. That's it. Itu saja. So, therefore, kita dah, dah jatuh, ditimpa tangga lagi tukar Muhyiddin dengan Ismail Sabri which is lagi teruk kalau orang tahu orang tak mau tukar Muhyiddin pun tapi Muhyiddin pun dancing with the wolf is a matter of time he caves in and he panders to them anyway and you can see what kind of person he is his olive branch is all a sham menipu pun so at the end of the day because he was desperate so bagus lah juga orang tak ambil olive branch dia ya. he should be out Ah, uh, but he still government now Ah, uh, but now we don't know lah what Ismail Sabri is going to do So anyway, the plan went south. Tak jadi. The plan would have been a beautiful plan. Tapi not all the kings were on with it. So they did exactly by the book. Dia buat apa yang agung semua patut buat. Follow the numbers exactly where. Right. The number says Ismail Sabri is PM. Done. Anwar tak dapat. That's it. So now fair and square. Tak boleh dispute. Ismail Sabri will be sworn in. And we are all screwed.